Ano na, Ano mao na? mao pay nga adlaw way yung nga tanan ay kami is ako si Jason and akon Mrs. Hinot ngaran. Ako Kirby. Balit ako Curvy. So Curvy Lou. bag ulay ni nga aton podcast nga channel. Waray-waray ni nga podcast. Yes. Waray-waray podcast para hatanan nga waray-waray habugos nga kalibutan. Kung ano la topic waray Oo. specific nga. Waray. Waray gyap specific. Amo lagi waray-waray. Waray-waray na. Waray specific topic. Kung ano leton, maisip nato na topic na pwede naton pag-istoryahan. Waray kuan. Matubang do kay mo kay. Gwapo. Ka man. Gwapo puagan. Gwapo. Balit. Ay kita makadamoy ni. Balit. Che. So, again, welcome to Waray Ka Talk. So, aton akong permanente sinisirin kung normal ka, waray ka ginaabat na kakaiba. Karog sigon, waray ka katok, normal ka. Normal ka. Pero at the same time, kung waray ka katok at namimiling kahin makakaistorya or mapapamatian na Comment lang ka mo bisa dito, ano lang mag-istorya kita istorya, sunod. oo. Tapos kung ano tiyo gusto nga topic, bahin Oo. may da ka mo gusto mabaruan. And kami ngayon in base ha gawas. Kami base ha abroad, waray Abroad, kami waray kami ha Tacloban. Tacloban. Oo. Pero mga taga-Tacloban nga, taga-Palo kami pareho. Mga taga Leyte. Oo, nagtatabok-tabok la. Tabok-tabok. So, So, ayun. amo to. At aton topic yan na is pag-restoryahan natin and paano kita nakakanhi. Oo. Oo. Paano kami naging OFW ngan? Kay ano kami naging OFW? Ngan, anon mga ginhimo hadto han pagkanhi. Hadto na time. Hadto na time. Oo. Kuan, legal ba nga mag-turista nga makanhi ka ha abroad, magtatrabaho ka? To start off, hit topic, aton istorya, about ito nga topic, paano kita nag-OFW, hinot magsa-start, ikaw at magsa-start kung paano kita, or paano, in general, kay an aton journey pagkanhi ha abroad. Oh, pwede. Start na kaya na. Okay. Okay. And nag-start kita. Ito, actually, nakanipay mo ate, di ba? Oo. At na time. So, Amon ang pinaka-sponsor hadto na time. ikaw, haay mo la. Ako la, that was way back in 2010. Oo, kaya mag-uyab pala kita to. Oo. Di ba? Magjuyab pala kami. Oo, kasukol. Diwat. Balita, mag-uyab pala kami way back in 2010. Fresh graduates or Ikaw, akon fresh graduate. diri ako fresh graduate. Kaya Diri. 2008 ako nag-graduate. Ikaw 2009. Pag nagsa-start pala career, nagsa-start pala life at na time. Ba, nasa nga late ako nag-graduate. Oo, late good ako nag-graduate. 2009 ka lagi graduate. Supposedly 2008, but then na-late ka. So 2010, tatrabaho ako at Tacloban at na time. And then, anak kong sister nga nakaniha abroad, nag-convince na mag-try kami nga di abroad. So, tungod nga, diri yung mabubuhi nga waray ako. Wow! Diri niya daw kuno kaya na waray ako. Tungod nga na ginuhunahon naman to nga. Maupay man lang yung pag tinambayon. 1 year po ako nagtambay. Kay, na-pressure good man ako atuhan akong college. Kumbaga, Pressure ka ba doon? Oo, kumbaga na-drain ba ako. Kunwari yung lahera yung background ng college, na-pressure ka talaga. Next topic na lang ito na Next mga topic background na at college. Kung paano ka mag-climb up to the ladder. Wow. Still. Balita, amad to, 2010, nag-decide ako nga, okay, masunod ako na akong sister nga na kanina. At that time, ang akong sister was around 1 year or 2 years pala din ni ha abroad. And then, pag 5 iya nga makato ako abroad, syempre, Nagtug ako. Kaya ano. okay sering Balit. diri hiya, balit diri ko hiya, balit, gusto niya umupod. Siguro gusto niya mag-experience liwat, pero ako talaga, ang akong main goal was to find a job, so ganito. Anak ko, maupod ako. Maupod laya. Makita ako kung ano't may da abroad. Yes. So, pero sa kung nagsarit ako ito, di ba? Oo. Nagsarita ko na akong nanay, na tatay, na
ma-abroad ka pa. Kung nasirang nga, mag-inaano ka dito. Kay, may daman din yung mga Hindi rin nila nakikita mo yung future ka. May future ka din. Tanera may daman din trabaho. May Oo. daman, kumbaga, ada man pera gobyerno. So, makakabuli ka pagpasulod. Nakita pag pinauwat-uwat. Nga Makakasulod, may na kamod na time. oo, makakasulod ka gobyerno kung may nakakilala. Bisan diin ito, di relat dito Pilipinas. Bisan Didi abroad. Mm. It mga may kilala, makakauna ko dira pa kasulod sa gobyerno. Kay hiramat may mga connection na. Mm. So, ato nga time na sir nga mag-inano ka dito, magtrabaho ka dito, bangin diri ka magkuhan, successful or ano. Mm. Din hinala pagkapot na lat negosyo ngan pagtrabaho. Yes. So din anira basically gusto dito la kay actually wala man na in abroad da amon. Mm. May Ikaw da ako la may da abroad pero usala pero direct ta trabaho kumbaga Dire OFW. dire OFW Yes. kumbaga tawag ito Citizen. citizen o hagawas. So amon to na time na siguro mag-abroad. Okay. After mga Intugutan ka kay. after pera ka mga series of Kay talks. waray man hero may himo. Tumugot tera pagkaana kong perang gastos. So ato Yes. na time and gastos pag ini diri ini an normal nga maagi ka ha POAA, maagi Oo, ka. maagi Pero ang diri na agency. magisisiring nga iyo nga himuon gyud niyo Dire, kay based on experience Oo. na. Kung ano lang na't experience ato na time. kun anon adton amon anang pagka din tourist. So amo to pero may da kami mga papers na nga kinahanglan ni mo TRO, diploma kung graduate ka Mm. is asikasuhon mo na ito kay din Yes, makuri oo. Kailangan didi. Pag Yan na panahon. I mean, at that time, hato na time, diri para sugad ka strict han mga documents. Oo, pero diri na- pa sugad ka naaro strict. naghapon hin Pero may danera ginaaro as aaro proof. labi na kon na ada ka hin na-graduate ka professional talaga. level oo Oo, kung oo. ada ka itong nga mga jobs nga pan professional level aaro ang katalagahin Pero istorya hira, kay ikaw, mas fun yan i-experience kung paano yan nakalakat at that time in 2010. Actually, dungan kami na lumakat. Dungan, Ticket, tangan. everything. Itinerary namon, pero amo ito visa. bago kamo kumadi areglaragot niyo TRO niyo nga diploma nga ma-certified oo, ito ha ma-certified ito. DFA Yes, ngan DFA ha and UAE Embassy in Foreign Affairs Philippines. ngan UAE Embassy sa Pilipinas. Oo. Ngan pag-abot niyo nga di dinala ito sunod nga next step na. Mm. Oo, may dagap ito process didi pero mas malak sila. So, nagkuha kami visa, ticket, through the helpan akong sister ato na time. So, Nimpapalit lat visa didi. oo. So, marisyon to naman itinerary kay anat itinerary, very long flight as in Manila to Singapore, then Singapore to India, then India to Abu Dhabi na Dubai or Abu Dhabi? Dubai, I think. Dubai ada, Dubai. Nangangalimot Nangangalimot na ako. na ako kung din kita ay diri Abu Dhabi. Abu Dhabi kita. Abu Dhabi. Abu Dhabi. So India, India flight an amon pa kanina ha Abu Dhabi. So very very fun yan to na experience. Pero prior han flight namon ini an akong experience very smooth kay syempre pag ka immigration mapakian at ang pataraw pagud hadto kay confident kami nga duha, okay, makakapasar kami. Tapos nauna ako pagsulod, immigration ako nauna pila. Tapos nag-iba kami pila kasi ayaw ko no pagpilihin. Masungit, kita ako no pili ako no ton immigration officer na pipilahan. So pumili na kami, mag-iba kami immigration officer. Ako malak sila kay syempre bugto ko man ako nakaton affidavit of support ako ni sister. Tapos kompleton mga documents. Pagkanto na iya, dito na sumabit, nakasulod na ako immigration, hiya nakato na ako departure area for international, hiya nakato pa immigration. Na iya nga to as in, ako liwat, nababarakan na ako. Kaya syempre, din naka-immigration, waray kami, paano, nakadito na ako mind, paano kung di riya makapasar? Di na kami magkikita. Literally, waray kami Ako goodbye and everything. Makusugan na akong dugo. Nakunuhon na to. Kaya ko ini kay Pilipino la ini. Kaya ka pini. Tinuok na kasunod sa departure area. Oh my An goodness. akong experience is
very risky god talaga. Salit, di rin namin recommend it mag I mean, okay gad mag-tourist kung talagang turista ka or something. Pero aday yung may hatasit risk nga pwede ka ma-upload. So, Oo. sayangan niyo ticket, sayangan niyo visa, ano yung Sayangan gastos. effort on Lalo gastos. na kung taga-probinsya ka. Mm. Diba? Paroha at taga-probinsya. Fly in ka to Manila and then pag Oo. abot ng international Oo, airport, offload ka la. offload ka la. Papabuliong ka. Amo na. Ang akong experience is, syempre, waray ko kamag-anak, ang nag-sponsor akon is kakilala la. Oh, akon sister. Tapos, dili ko kamag-anak, ngan, ano pa ba to? Ang ticket, waray problema, kay talagang legal man ang Ang ticket. ticket, Okay, confirmed ato, man. confirm. Oo, confirmed. Ang sponsorship la, waray sponsorship. So, anakon talaga, purely, bakasyon na nakon purpose. Kung baga amon, para amon to way. So, So, naano man na yung immigration? umagi na ako immigration. Pag-agi ko immigration. So, normal na immigration. Baka dako pati baga buotan to na time. So, hatag mo nimo documents, aning visa, passport, and everything. Amo man lahat to passport, visa, ng Departure, ticket. boarding pass. Oo, han mga ginfildapan nimo ha immigration. Departure So, card. So, amo na to maghatag pagkita. Hinaman nini nga sponsor. Sangkay ko ito, sangkay. Tapos, Di rin sumiring ka adat to nga bugton ak uyab. waray anay. Awari ka ba Waray pagdahan? sa ako, sangkay ko. Tapos, after to, sumiring nga, hi, maniti mo ticket, ticket, it kuan. Magano ka nga to? Ano daw? Nakukuha iti kuan. Kuhaan ko na lang, Milvia. Sige, padayon lat recording. Kita daw kung nagre-record pa. Pwede man lat ikat. Kualat gatas. May da kami May da kami guest kay dire nakaturog. Dayon, may guest kami dayon, special guest. Tapos nat iya Kay waray katurog. ang amon nani naka-off. So, diriya sleepy. Ma-join ko niyat ang podcast as our special guest. Ano be? This is our special guest, our third child, ang amon ni Katulo, ang amon bunso, Milvia! Yay! Yay! Say hello, Milvia! Smile! Daddy? Daddy to. Harang na at microphone na imo. Daddy to, Daddy. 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 So, Daddy. amo na ito nga ni immigration na. Akong ginagian, aron na nga tanan. So, pagkita nga, ang family name, waray man ka pareho. Family name, tanan, waray good. Ang lugar la, pareho late. Born ka, late, born late, pareho la. Pag sering nga, diri ni ka mag-anak, dere. Waray, cancel din naging. Butangan na akon, stampanhin, Cancel? dere offload bad Offload? to. Basta may daya stamp nga ready na kung mga dere papasak yun aeroplano. So ginstampan. Tapos may pakadto ko nung adto, may dangat to. Nanunum dumakadtoy kuya pagod nakatugawas nakita lahan glass. Naiya terminal 2 kita, di ba? Terminal 2. Nakadtoy kuya gawas. Si kuya nakinti tinawagan, "Kuya, ay na Jason, natatamo. Ato ko no sumunod yang kwarto, sumunod ko natatamo sige na nakto. Okay, my god. Ano Tapos man to? amad to nagkuan niya, naghatag iya pakadto ko nung adto hito nga kwarto. Anira baka head kun baga. So siya ko, sige, makanto ako. Tapos kintagan ako inform, ginpa-fill up pa niton. Tapos, offload na. Basically, yan, mga gino-offload, may da gihap bagang documentation. Documentation can offload. offload. So, Okay. to basically, upload na. Sa ko aray na. Pero nakuno na, di rin madara. Watatits. Balik mo takang to pila na ako pila. Pagkita nga, may danahan stamp. Diba ko no, na-upload ka na. Sa ko balit, ano man, dito ko napakatot nga kuan dito pag kung may daka kuno gusto nga concern or ano pakato nga ito nga kwarto. So kumatok ito dito nga kwarto. Pagkadto ko
sige damon tao kay damon offload, damon na mimil dap. Tingan ko amon era mayor nakatun era mayor. So, ma'am ano trason nga na offload ako kay waray ko kuno ka mag-anak so ni. Baka nag na haakon luwat part baka nagkukunan ako na baka bakay luwaray ka mag-anak baka di rin na tutugutan. So amon to nga sa ako nga kaya no ma'am nagpantig na ng talinga ba? Ba, di pwede naggastos ka no gun. Ba anak kag anak di akong gastos kana nagkag-anak ba kini pag-uli ko nga pabaydan na ak pa wala ko nagbabayad. So amon to sa ako nga dere madara. Sige ang kuya. Kaya no ma'am, dako pa ko na nakbuhos dito suludan ko. Kaya no ma'am, kung makadala ko Hong Kong, makatok ka Thailand, or makatok ka Malaysia, tutugutan mo ako. Kaya no kung makadik ka Middle East countries, Dubai, Abu Dhabi, kilala man ito Dubai, Abu Dhabi, UAE. Kaya no, direct tutugutan. Tapos, warihan na babaton. Ma'am, siya ko, ma'am, upload na ako or dere pa. Baka hiya siguro na awod na. Sige, papilahin mo yan. Nasiring babae man. Di rin nasing ako na to na time, nasa rin ka na. Jesus, maaram ito hiya, anak ito adto Dubai. Maaram siya nga magbibiling ka lan work dito. Diba? Amo dim siringan haman niya. An era head. If A an iya anak, then somewhere din ni kono. Dere, after na to, so during haton interrogation na siya magbibili kang trabaho. Na siya ko kaya magbibiling trabaho kay magkikita nga na akong F1 race kaya ito nga time mag F1 na. So I mean 2 weeks or 3 weeks na lang mag F1. So amo na to kaya no ma'am waray man ato na time bagan hiaroyo or something aton bagan mga corruption nga record so kada to may da mga issues ba. Tapos nagpapakalakat man, medical treatment or ano. Magapanak yung baton. Ma'am, diri makada ada ha immigration watch list nga direct makaka-travel. Iti ba nga ni ma'am nga kung nagrason-rason gud ako, iti ba nga ni ma'am nga wanted nakakasulod na nakagawas pa. Sa baba ko nga diri makdida wanted. Kaya no ko sa ako, kaya no ma'am kung mabakasyon na ako sa Vietnam, Thailand, Malaysia, Singapore, Hong Kong, okay la. Pero pag Middle East, diri. Hindi naman ko na makabiling na itong trabaho. So, to, after ito nga mga nagpirit ako nito nga mga siguro nabuisit na yun nga maringasa man yun nga Pilipino. Ako nga tao. Pasakyan na. So, tong tawag ako. Sige, papilahin nyo. Pila ka doon. Saka ma'am, hindi na ako upload. Basta pila ka. Nag-iisog na era. Tapos to, pila ako. Pila ka otro immigration. Oo. Pila ako immigration. Tapos paghatagan na. Stamp na. Paghatagan ang passport nga may da-upload. Gin para. Gin ballpen gad lawdog and square gin sugat-sugat And stamp. tapos gin stampan lawat buton na nga time nangalimot na gyapa ko basta go tapos syempre naninigurado ka pa baka hiling ka pa dito ma'am sure na ini baka okay na to ma'am oo punta ka na doon baka nag-isog na baka sige na alis ka na sugad na laban ka baton so at amat to nakagawas nakasulod. Titinuok ka. Ako nga nito, tatawa-tawa la. Kay huna ko, di na good kami magkakaupo. Dagoy, Diyos ko. Nasa ako. Sus, kung amol. Ato, one pala itong experience ko. May pa kita pag-istoryahan sunod nga experience lawat. So, nag-fly na kami Singapore. Pero ka oras mo, maupa Singapore. Baka syempre, first time nga nakag-travel. Changi Airport. First time nakag-travel. 2010 mo sa Changi Airport. May libre nga massage, may libre na massage chair dito. An PSP. Computer. Gaming, libre, makusukan internet. Aquarium, di ba? So, ma-open airport, syempre enjoy ka. Tapos, after Burger King kita dayon na Burger King kami sa pirahe lang ng dara nga dollars hala Burger King $8. After pag Singapore fly na to India. Amo na tan pinakakuan. Dokot adto na time Bag-ula. Airport Mumbai Bag-ula. Airport dakuan tas bag-ula. Bag-ula. Patarawan adto na time baga mapakyanak kita. Excuse me.
aminit tika to si kami. Where's gate like this? Gate number 1. Aminit tika to dito nasering man. Ha? Nasing kami. Ha? Yes or no? Dili kami maaraw. And yes nga, nasugad. Oo. Kita di batat, yes, nasugad, nanod. Siyempre, yes. Oh, asing nasimbot no ada. Nasin no ada but kuno. Kay nasugad man no ada. Agi, mataraw. Alas na Baliktad ngayon. Itera ngayon, yes. Sugad. nasugad. Tapos, mamingawat to the airport. Tapos, Nang bagulat to. Ang Bagulat. mga tao nga to, ano, baga, naaron tip, Oh, tapos dire na nahadlo ka kadto kay bagan strict, an- strict. bago man lang airport so anira security siguro masyado pa siguro, mahigpit. Tapos syempre pagkita nira nakaano din nga mga Pilipino Oo, pero baga kita lang Pilipino at time. magano ini niya India nga time dire man ini Transit lamang kami from Singapore to India, transit. asering may dalahin baridan na 5-6 nga Tapos, diretso pero ka-hours kita, ngadtuha India. pabayad ka din 5-6 sada kay diretso kinanhiman o nagbibilingin magpa 5-6. Parang 8 hours transit. Tapos, from India, tikadi na Abu Dhabi. Parang 5 hours na liwat. So, tuhan nakadto na India. Pag ang tao kasi nga to bagan pakakakita pala ni Rabahin Pilipino nga bagan bakit Kaano ka, Didi? nagaano ka din? What are you doing here? Bagan kaamba. Tapos nag-CR ako one time. Nagod nira, may kwarta kita kay nasiring nga ako. You have money? Give me money. An mga naglilimpyo mga Oo, CR. Oo. Then ato nga time siguro bag-ulad to kasi talagang airport Oo. 2010. Tapos after to syempre bakan ang mga tao nga to airport bakan ano di ganihim mo didi kumbaga babakasyon ba kamo waray la kami syempre kami kay bag-ulalwat na ta-travel pero waray tingol-tingol. First timer. Oo. So naamon lang maka-fly out otro maka-bal-in makasakay aeroplano then from India to Abu Dhabi na. Malad to. And from India to Abu Dhabi, luwat amo adto nga mayda. An flight path ba? An flight path pa Abu Dhabi. Takay syempre, di ba? Abu Dhabi, tas Igbaw, Qatar, so tas and pataroan kay nga pagantira man ini ti kadto kuno Abu Dhabi, Qatar mong kunot iya tutumbukon. Sa kutira Abu Dhabi ini tawag niyan attendant, flight attendant. Excuse me. Kasi nga, are you sure this flight is going to Abu Dhabi? Because this flight pati showing Qatar. Nasing nalaan. Takay da ako pagudan niya busis. Nasing nalaan, flight attendant. Sir, don't make such misinformation ko. Ayoko no pagyakanin sugad kay magkukos ka ko nun panic. Nasiring nga iya, nag-isog. Kay dakon niya voice. Siyempre, ang mga mabati dito, masing, hala, pakatar nga yan, di pa Abu Dhabi. Tinawas ako, kalurong-lurong ka. Ulpot ka na lang Abu Dhabi, mapreso ka pa. Di ba? Kay delikado kasi ito, mga mag-cause kan panic over on board, syempre. Then kay hiyan nagpapanik. Ako direk nagpapanik. Ako kalma pakiana. Nagpanic actually. Nagpanic. Pag kumato pa nga yan. Dapat aniya right action dapat anay sira kikitaon naton papakainan naton then mabalik ka kay imo kung ano talaga kon. Hiya ba bumalik ya tas sabi nga next time sir don't make such don't ask this type of questions because you will cause panic on board. Okay, dapat kasi haranin naman lodog Indian UAE dapat kinrurulan na lanira di rin ng mga susugad-sugad nga mga kundi-indiin nga mga linya kay mawawara syempre siyahan nga nagta-travel tanga-tanga uwat ini tanga-tanga good balita pero kay naaraman lakitat nga da Manila nga waray mat mga TV nga ginto sunod-sunod nga flight path or may camera. Bahala na to kung paglupad Tacloban, bahala kung din kamalan ding basta Pilipinas lagap ito. Amo na, Pilipinas na nga. Amo to sa ulpot. Pag ulpot nga diha Abu Dhabi waray questions. Waray talaga. Amo man lang nira concern. Basta visa mula, paper visa, then tapos out. Gawas ka na. So libre ka na. Amo man lang to. Waray makora na Pilipinas good nga process kay an ira man ko dito giniwasan an human trafficking and hate
Ano pa ba? Amo man yung man Actually, hasta yun, may na pa man na-gamble in ito na way. may Pero, danagamot pero mostly may relatives na talaga kay Oo. makuri talaga kunwari labi na friend kunwari la, ka flight history waray kunwari ka flight travel, waray ka travel travels. histories na Travel history nag Hong Kong man la, or Singapore, tas, I mean, pagan nagsibo orosaho ka na, or nag-Iloilo ka o ano grabe ba liwat. Grabe liwat. At least man lang, mag-travel ka abroad oo. bisan Asia la Bisan Asia. Para Asian ma-prove countries. mo na tourist ka. Ayun. Sige sunod amo takay mo yeah. Sunod next life? Next time kasi nga ako nga nag-travel naman ako ma'am before yan na di na niyo nakikita kay next kuan ko na adventure Balitas awat to, paano kami nakakadiha? Abu Dhabi, Abu tourist Dhabi, visa didi adto. abroad. Naka-tourist visa. kami for, I think 1 month. Tas renew na lang another month. di na ako nakakandom Parang 2 months ka lahat to kasi nganhi. Kasi Basta- ako, ini pan funny nanunumdum ka, nakabiling ako ng work through ha. Jaryo la. Basta yung ate, umulupot one time, siya, but, kita daw di nga jaryo ko no, may hiring ko no. Ngaton classified ads. Amulat to na si ate. Apply ko no, ini nga email. Amulat to na time. Hato na time talaga. Walk-in. ato nga time Walk-in ka, mga buildings, mga may offices. nakaprint ng mga CV Yes. amot to na ako na to mo Ako liwat, naswertehan la talaga kadto na time nga adto nga classified ad nag feedback or nag-email ha ako na okay for interview. So practically after 1 week may na ako employer. So madaksen ako. So after 2 weeks sa dadto nag-exit ako. Sana all. Exit ako. sana all Oo, ato naswertehan la talaga. Adto anak na ko time. waray good na sige ako pasa pa-print pasa na luwat libot-libot ka Mga offices, mga office oo. building na, sulod ito ka nga, ito nga building damot offices, Masulod makikita ka. man pag sulod mo't building, makita May naman quad. mga company name, tas ano nga oh floor. kung ano nga company ano nga floor Oo, may the ito. directory May directory, exactly. so maaram ka na nga ini kakadtuong ko ini At kakad iyo ginihimo sige, ini buwas, iniliwat, ini din nga in the block. area oo in the Area. area tapos papreho man na niyo mga ginihimo may da ka nakakasabay nga mga amogap ginihimo sasaragbot na kamo hain ka buwas magkukuan mag-apply kasi dito ako nisugat sige buron yung kita nga to so ginmama pa na nimo an Abu Dhabi nga ini din Tapos na. tapos ko na nakapasa na kini din ni ini nga street nakapasa na so di ka na nabalik nga to kan Actually, literally, every day, ang ganda niyo ginihimo. oo As in, naulila ko lunch kay makaon Mm-mm. barato man lato nga di an bus sa to na time babas Piso. ka la piso la Payda nga ni times nga waray bayad Kay, pag pwede ka man as in, guys, literal na, may dala, coin box, bagat alkansiya, atubangan, ngadan sa pithan driver, tas nga tunluyo, mahulog ka la talaga literal piso. Pwede ka maghulog, pwede diri, honestly la. an iba di rin man nakahatag so ginpapasakay lahat to tayo maluwag talaga ran sugad Sobrang Oo. luwag, sobra. kay basta an basad to danay free Basta la kailangan may piso ka. oo Amula. pag ano mo kwarta bugus papakita mo la driver singon tambay da ka 20 masin driver sulod na la Kay diri man, waray man inventory nga mga sir nga amo Oo. talaga ni kada mon sumakay. Sumakay. Waray camera an mga basad to. As in, marisure hato na tayo man. Bisan anong kaharayon, imo biyahe, piso na. amad to nga sige libot-libot pakabiling bisan na pa Dubai may danganin matawag Dubai sige kadto kita Oo. makadto ka Dubai Pero ma-interview in fairness, Pasayan Dubai, Dubai, waray magbago. Tikang Tigang 2010, 25. 2010 I think nga dayan na 25 lagi ha po. waray Waray good, waray magbago. waray increase An local, pero yan na, an mga bus didi, diri na, waray na an coins. Bali, basically, nera, anong tawag, tanggal na talaga nera an sugad na sistema. pero recent yan na, lang card to na. 2017 16. mga sugad 2015, bagulad to 2016, Bag-ulan, null card na hera. Ayun, so, waray siya to na time. Ako kasi may work na, so, after work. sana all may work na Balito, swertihan penga na may work kaya may na nagpapakaon na medical field kasi ato na time talagang makusog. Dere man Nurses,
mga adaha mga kasi hadto na time nagkaada na kasi insurance an Abu Dhabi amo nga nagbibiling heran mga medical An claim IT kasi at officers tuluat. makusog It gihap imo competition kasi nga net IT talaga. It Indian. So Bisan ka kay talaga. IT ka man Bisan ka bisan ka kumain nga country is era ko dito porte kumbaga era ito herat Era damo field talaga. era ito field herat damo iton Silicon Valley na mga San Francisco halos puro na mga neighborhood Indian it na nga Indians. tagiya Oo. basta may Honda Civic may Honda nga sarakyan Indian iton dito San Francisco. So, ako nagkaada dahil in work while hiya, waray talaga. I think nagkaada man, ginamit lang iya visa. Waray? Waray, diri ka Waray. kasi nagkaada kan bagan part-time. Na-hire ka as part-time ato na time. Oo, pero guti ay matunduro nga Ano to neraging papantaot? CCTV ba? dire, oray, ito nga mga nagbabaligyan mga computer, so kalito, supplies. So, amo lahat Maram na nila. kami hato nga ginggagamit lan iya. Pero nabaydan ka man ato, ano? Baga na sweldohan ka manin pera ka. 5 days siguro ito. Siya ko nga di rin ako mapadayon kaya baka napipil kong gagamit Nagto kang balay, mandataod kan computer, mag-wiring ka, mag-cabling ka. Tapos ako di rin ni Asyat maupay nga trabaho. Had and first ko nga pagkani, kaya nakaduha na ako kadi guys. First niya na pagkani atuari talaga maka-find and work. So, umuli hiya around December. Kaya kumani kami October. Excited lot ako kay maulakot Pasko. Mga nagbakasyon good lalot ako. Bayan ako niya nga di. Nagbakasyon. Christmas. Nagbakasyon ako tapos umuli ako. Tapos baka nagde-depression ka good. Baka kuan. Romantika nakato. Ano? Nagde-depression ka. Kung taloy. Ano daw? Ako na nagde-depression na doon na time. Dere kay paano ka susuportahan o kung dere ka Diri ka magpapakita nga. kapakita nga Masalubon ka. So, mami, daddy, amod baka drama dapat. Asya doon na sige daddy. Hey Jason, pag nalusad na nalusad pag mapula-pulat pa dinuok. Nasiring. Ano man? Drama lang ngayon. Pag February na adere, January na to. Nasiring nga. After Christmas and New Year, syempre nakatala ako, bantay ng negosyo, sa lubon, paluya-luya. Ano man, nasa ako ni daddy. Ano man, mabalik ka nga to. Sa kuwaray ka mang kwarta. Ano man ka magbalik. Dako na nga ninyo gastos, sansyahan, tas magasusot otro. Sabi nga, sige God, kaya kung mabalik ka nga to. So, sige God, kung may kwarta. Sige, pagbiling nga to mapalit kan visa ng ticket. Biling nga nabot kuan dayon. Sugad din biling visa ng ticket. So nagbiling ka mo dayon, di ba? Tapos yan ang lawat ini nga istorya. Amo lagyapon para Subaya Cebu ka na. Naka-tourist visa lagya. Di, rito nagbaya Cebu hiya this time. Oo, Cebu. Katay luwat. Okay. And Manila, ayaw na ko ng Manila kay mga strict nga to. Try luwat ko na Cebu, nag-Cebu hiya. Cebu luwat, Cebu Katay ako. Pacific via Dubai. Via Dubai ka. Sumakay ka na lang banti ka di Abu Dhabi. Pag kuwang ko, syempre okay na naman. Ariglan na. Darak ko na tanak mga papers, TRO and everything, naka-red ribbon. So, kanto na ako airport. Inay kay baka Confident ka na good. Kay may experience. Nakakanto ka na. Syempre, pag abot nga at immigration na luwat, saringan, tibo, awon, babayi. Sir, babakasyon. Kita. Sige ba, nakikita, matnera nga may daka na flight. Nagbakasyon pa man lang didahan koan. Didahan October. So, mabalik na luwat. Hindi, upload to. Upload dahil mo rin pangan magpakit. Temprano man ini nga upload. Wala naman kita Mas grabe. Wala naman kita na akong papel. Ang problema ngayon, kay nag-shuffle ngayon ng immigration officer, mga nakatuwa nila, nambali na si Nambalin, nagkakukuhan. May na talaga ito immigration record. Nga tanong team travel, bisan team local flight, nakikita nila talaga team flight
path ba ito or flight history. Histories. Local, international. So wala kat didiwara. So amon to pagsayin ko nga kay tikang ka man la ko no nga tikang ka pa man laha so amon na to na upload. So kadto ako Debate ka na liwat. Debate ka na liwat kadto ka na tan opisina. Ano lota ni mo rason yan na? Pagkadto ko opisina pagod nasa ako pag sulod ako ngadto. Takay computer nakadaman katubangan. Nagkikinita pa ko ditong porno nga kuan it nga immigration. G2G. Oo. Kay kuan lagi. Kung B2B. Dire an babae to babae. Oray la syempre lang naman makialam kahit ano mo gusto makalakat kala. Pag kuan na, ma'am, ano problema na naman? Dire ko no kay magano ka ngadto? Pagtuturist ako ma'am kay makadto ako mababakasyon. Kay kita di mo history may daka naman flight nakadto ka naman dan kuan. Okay ko na to di daton F1. Nagkuan ako nagkita akon F1. First time ka sa ton F1. So Oo. boom, very very talaga. Siyempre pakita ko iya. Mama din picture. Sa Facebook. Oo. Amin ni. Kita daw ma'am. Man. So sige natang dula. Tapos ngayon ka man takay adto nga time pagod. Ako na lang ori nga masakit eroplano. So, nagkukuan na, ma'am. Ano ko no, papasakayin yan? Napakanan na ba ang mga ground staff nga haakon na kinakat ako opisina. Magsasara ng portahan. Teka lang, kay interrogate pa. So, daw, patay kita yun. Daw, laya, babayaan na dakot eroplano. Pakiana ya. Asa ko nga, kay itak girlfriend, adto. Nasing, kung may dakangan nga to girlfriend. Ma'am, man kita agap tak picture. Siguro nausaya na girlfriend. Pwede. Oo. Kasi nga, pagkita niya, tawagon ng kuhan ang ground stop. So, may adan to, mo, waray ka man magyayakan nga ato itim uyab. Oo, waray ka man magyayakan. Kaya waray ka man lang magpapakiaan. Alang ka man mag-open ko tak libro kung itim lagkin ng land first page. Di ba? Wow. Kasi ko, ma'am. Kailangan open book dayon. Oo. Siyempre, Dirilat cover page, open siyempre, book. ang tuddohay mo na sir nga. Kung ano lat ipakyan, amo lat ibaton. amo lat. Yes or no nga ni? Yes or no la, ano? Waray na damo nga. Adin ko Explanation. damo takwan eh. So, pagkita niya nga, watot ng girlfriend, tawagon ng ground stop. Pakadi. Sasakay. Sige na. Stamp na yun. Sige, punta ka na nun. Siyempre, tutugwayang kanahan era ground stop. May waray ka palakpak yung pagsunod. Ikaw na lang nabibilin. Siyempre, we are waiting for passenger Jason. Okay, di ba nasing iton? Passenger Jason Raymond to Churba, if you're here, please raise your hand or please approach the flight attendant. So, amo na ito sa kumpatay. Makarawad na yun. Masulod na kita. Sige. Waray na ni awad-awad. Kadota na niya pagkuhan. Pagsulod mo gudawat, mga tao nagkikinita na mo. Ikaw ngayon ito't na inihadid. Nga biratsan. Mag-route ng siplat. Nga biratsan ka na di-delay na flight. Nga ikaw ngayon iton. So, syempre, lingkod ka na luwat. Katay Hong Kong. Mosay katay, di ba? Oo. So, Donald Hong Kong, syempre, naka-experience ng international travel. So, Dako gyapon hanya na time. Ako na lang na usa. Explore ko na akong airport. Kadto kanay. Yung tinabas-tabas. Kahit ng airport ngayon, one way. Pag kumadi ka, waray libot, mabalik ka good. Oo. Mga gates. Tika to gates. Pag sulod mo daw, kalalaban gate. Sige, kita ka nga to. Kung ano mga pahamot, mga libre ba, papahamot ka. Pag babalik mo, ito, waray balikan. Hanak gate, balik ka na luwat, laba. Sa ko din mabalik, din mautro, kaya girayo. Tapos pag amad to from Katay, to Manila, from Hong Kong, Dubai. Cebu, Hong Kong. Cebu, Hong Kong, Hong Kong Dubai. to Dubai. So pagkabuta Dubai, same lagi waray questions, visa, passport, stamp, sulod. So amo na to. And second time ko nga pagbalik nga after 1 week o 2 weeks. Adto na time liwat hin nagha-hiring an amon company. So the timing la ko bagan out of the blue nagpakyan ako han production team na may na kamo hiring din tapos meron kay hinot ma-apply
ma-apply kasi sa may da kasi kilala nga ma-apply. Amo sige hatagan nimo ang CV. Amo to nga na hire ya the same company ko. So naging office mates na kami. Naging colleague. Lovers in ano. Colleague. naging office mates pa kami. So, 'di ba? Bagat what a coincidence na the same company, same everything. So, same, doon kami mag-lunch and everything. So, Doon umuli. Doon sumulod. Doon sumulod. Or talagang sa nauna hiya, kay di man napalate. So, actually, guys, very early bird in hiya. As in, kung 7 it call time, ato na tiyat 6. Sugad ka early. So, amad to. Grabe, pero ka years ka to, ang first company mo? 2 years? 2 years. Gintapos mo 2 years, Ginteam ako no? na akong contract. Oo. And, kuan kasi. Dere, kuan man to kasi, timing. Dere ginteam ang contract. 2 years labat to. Timing, oo. Matitiman na akong contract. Nakabiling ako in work. Tapos, ginsigngan ko to na akong next employer na timahon ko na la. Mag-finish contract na la ako kay para mo pa nak-record. Kung wala to problema pero gusto ko la kasi first employer, gusto ko team 2 years. Yeah. Oo. At least naman lat imo CB. Mao pa ibat ko nga diri ka may sigit 2 years burubalhin. diri sigit barubal in. Actually, hadto na time in 2010, okay nagyapan at pay, no? And hadto na time. Oo. Okay Hadto na time okay pa magbayad din hi. hadto na time okay pa din mura pa talaga Muran to time. food, And grocery hadto damo pa nim nag-groceryhan. 200 300 dirhams. Oo, puno nim cart. 300 dirhams mga 4,000 na 5,000 pesos ni madto damo na nim nag-grocery. Yan na medyo nag-improve ka na siguro direct maaramit mga bag-o ba pero siguro nag-improve ka sitwasyon it. Pero hadto Basics. na time han 2010. Kumbaga starting ka man, di ka magpipili-pili. Waray talagang experience. Amo talaga super blessed ako talaga. Siguro lucky nagihap na hadto na time pag apply ko hiring first employer, first interview, pasok dayon, start dayon. Ngan mo pa kasi waray ka man. So, waray na ako options. Waray ka man choice kay ano. Oo. Kaya you're running an visa, ma-run out man. Oo, nga ano mo ginahabol, maka-experience ka dayon kay dinhi, once makasulod ka na yung experience. Makasulod ka market. Malaksi na pag-transfer later on. Oo, Labi na true. makikita nga, may na UE experience, may na local experience. Okay, later on, amo naman bibil mo. Kaya di man recognize an imo dati ha Pilipinas. Waray naman niralabot ito nga imong mga experience. Kaya bisan itim trabaho Pilipinas, kung itim nati ka nga din nga trabaho, waray na tiralabot itim trabaho dati Pilipinas. Unless, syempre, nurse ka, doctor Oo, ka. unless Pero mga sugad admin works para ato na office work. Office works. So since sumulod Ma-climb ako ka na, iti mo career path, tika tugod hitong kung ano ni mo first job. Unless may plan ka mag-change in careers, kailangan liwat. experience ka na Based on naman. experience. I mean, ma-start ka new experience, pero kailangan panindigan mo na ito. Kaya change of careers. Or kailangan kuha ka mga certifications para lang makag-change study kay career. Mag-study ka, mag-certificate ka. Okay, may kilala ko nga from secretarial, naging coder. Pero para maging coder hiya, nag-take yan mga test. Oo. Tapos, Kay for example, damo engineers na nagtitake in financial CFA, certified financial analyst. So from singunta engineer electrical engineer, shift to finance. Kay malat era kinahanglan nga mga certification. So depende talaga, pero hadto na time in 2010, lucky good, I mean, swertihan. Damo gyapon nataas ang competition. Damon work, pero taas gapang competition. Taas ang competition. Kay damon mga nagbibiling gap ang mga Indians. After atuhan recession ng 2009. Oo. So ang market had to that time actually yan na lakiton lately lakiton sabot kay syempre wala man kita to background hand finance and mga hadto na time. So nakada kita finance. So amad to hadto nga time 2009 was recession han US which is nag domino effect nga tanan nga countries nag-recession gyapon.
So pag 2010 start na pick up an market. Ang pagsulod namon nga di start Amo pala na to tong na start, oo. na start na pick up na an market. Tapos So nag-start ka pa ng insurance, nagsunod-sunod na to, Juan, nag-boom Fieldhan, 2012, Abu Dhabi. 2012 talagang Oo. mas damon So hiring. naswertehan good lang kami nga kumbaga ato na time pag sakto na't pasok hindi nga country ato na time. So as na naka-find kami. Nagstay ako gihap for 2 years ngadto na akong company. Then nag-shift ako into another company. Nauna ka pa nga niya akong pag-shift. Dire. February ka nag-shift. February ka umalis. Ako August nagbalin ako ha Alnor. Mo ba? Oo. So he Jason nakaduha ka lang nga companies Ah, so nakaduha far. Ako nakatuluan ay. Kadwala. Third company ko na ini. Na, In the last 10 ano ba ito? 12 12 years. years. Oo, in the last 12 years. Which is good actually. At least ako, diri ka, sige. Derek, sige. Balik kasi Bro, sometimes, Derek, kasi na maupay, na-reflect imo CB nga na-stay ka lang 2 years or 1 year imo company. So, disadvantage para imo. Bisan ka paano ka sigun ta, brilliant. Pagkikita imo CB, ay, Derek ka na-stayin more than, maiya. So, may later on, madidiscuss natin ito. Pero, may da kami mga encounters na mga sugad. Dire talaga namon gin pupush through sugad ito nga mga CV ba kay syempre parat company nag-invest ka gud papakadiun mo True. ticket, hotel, everything. Tapos pakasulod hit country after 2 years, mamimilingin iba. mo pa kung 2 years iti ba nga ni months la after 1 month may da ngayon another company nga ma-offer hindi naka an Parang organisasyon gigamit lang nga stepping stone. nagbayad kan hotel mo ya while nga nag-in-apply nga na ibaluwat Oo, tapos oo. ginbaydan mo ticket so amo to nga direra at least nagstay ka 3-4 years okay yan. At haakon experience parang at di ba first company manggod ako pag nagkaadahin mga major issues so amo ito nga naniguro gud ako makabilinghin iba nga work so may mga syempre diri maiwasan makaka-encounter kahin mga boss na alam mo yon syempre iba nga country mga ulterior motives feeling mga nila sura- kasi Pilipino Oo, madadara or something. Takay kay diri man kita sugad. So bagan naging motivation ko lutad to para maka-find din iba nga work. So thankfully nakabiling lot ako ng iba nga work. So I was able to move on from that company. But struggle talaga to na time kay di ba nanundong ka nagtitinuok talaga kadto kay diri ako gintutugutan mag-resign na so ako kaya ano diri mo papag-resign nun diri pwede mag-resign mga sugad ba so may mga sugad ito nga struggles parang iba story OFW para maka-achieve ka timo goals or timo gusto nga matabot imo kinabuhi iba kay iba man kapit istorya like for example mga adto na time an exit na la ito nga bago ka mataganhin working visa ma-exit ka anay tapag exit mo pagbalik mo experience work mo ba ma to? visa Nag-exit ka diin ka nag-exit man la ako kasi Kish Island talaga Iran pero wari ako mag-exit nga to country wari ako gumawa sa airport bali A to A la airport to airport ako luwat one time la ako Tagtotok, Emil Bia. nagtutok amon special guest ayos sa daw hiya dat ikon dat iya head kasi na ano na at amon kasi nani naka-off so normally kun anit nani may dahaya maglo-look after so since waray tam nani adi haamon upod namon didi ha room habang nagre-record hini nga video so yun so ako A to A Deren, an akon is nakausaman la ko dito lang first company kay
private man hato no time. So Nga hadto na time, required talaga mag-exit. dire pag government kasi pwede ni Pwede rabaydan nirabaydan ang exit. an exit is 500 dirhams sa amo to nga pagbaling ko ang naging pakinan ako nga ma-exit pa ba ako, di ba, sumerera nga dire na badini ka nala pabaydan nala namon An exit. an exit Oo. kay kumbaga may option man ang government or anything nga kuan hadto. Pero ang kaupayan lahat to na time kay sukad ha akon ha nag-exit ako ha A to A. Provided gapan company ang pag-exit ang ticket and Oo, everything. kay part man adto by law man Oo, adto oo. nga amo talagang ira himuon. Oo. Pero ang mga later exit, Oray na. ang mga later Oray na. change ko na hin company gyap paray nagyapak mag-exit. Nag-change man ang policy kay pang Policies, government. true. So, maray, once na makabiling ka ng new work, baling ka, mag-render ka lang nimo notice kung pera niyo notice, 1 month notice or 2 months. Then okay, baling ka. So, amo ito, istorya hit usa nga OFW. Kami, OFW. Paano family. kami nakakadihat to na time. Ah, Pero kumbaga hadto na time kuan la talaga swertihan. I think first of all swertihan la talaga kay may iba talaga na offload pala ha Pilipinas. So alam mo yun parang I think it's destiny. I think it's your fate or it's your destiny talaga kung magiging OFW ka in many ways, either in a way that go through ka an agency, magtutourist ka. There are many ways, and if it's really your destiny para maging OFW, magiging destiny mo talaga iton or fate. Kay may my anak father nag-skwela ko diha yung mga Excel hadto para lang maka sulod ako maka-apply hiya on taha ibang country, but then wala yung ilagyap man na yun. So I think talagang pag OFW it's fate, and kay may da talaga ibang nagtatry pagkadi dili nakabiling hin trabaho na ako sinauli, nadto. oo. Pag amo lang ni tax sweldo nga dat mga 2 to 3 years, mauli ako. Pag dire ini mag-improve sa kung tumahuli ako. Di ba mo natsabot mga 2 years nga wala hin improvement, uli kita. Dire man ini Ikaw kasi very matyaga ka kasihan pag pag biniling work every day pag matat niya magbibiling dahil ni babalinan amot iya goal talaga makabalin. So pag gusto nag-pay mo off ni mo daily nga pag pinamili ng almost trabaho 1 for year 2 years. 1 year. For 1 1 year. year ako nagsusugod. Kaya first year ko, Okay pa. okay. Ano pa? So, Kaya second, pa. okay ang company, wala problema. Oo. Kaso nagbibiling ka man, mo, nagbibiling ka more. Kumbaga, Actually, para gihap mag-improve mo bibiling, pay or benefits, kailangan talaga mag-move ka. mag-move ka. Move higher. So, Dili ang kasi mga, kung mag-stay ka kasi like let's say pag naging comfortable ka comfort nating zone mo. oo, ito na zone. Parang ma-attach ka at mga friends, ma-attach ka company. So bisan may da mga opportunities unta outside, dili ka na lang makuha kay Okay ka attached naman. na, Nasin pero ka okay ka amo man. lang ito nga kailangan gihap. Ano ba? Kung gusto mo talagang better Ana akong kasad to. pay or Kung benefit. amo lang yung taksahod for maybe 20 years, di rin madara. So, awas ako, nagbibiling ako yun ibang akuan. So, after 1 year ako, adlaw-adlaw nag-a-apply. As in literal. From morning, di rin, may dako kasi oras. Ini nga time, 1 hour, ginispend ko ito pag-apply la. So, maaram na ako trend kada job site kung ano ini maaram kumbaga ay nakita ko na ini nakita ko na ini masingkal ay nakita ko na ini kakulop amo ni na glass amo ni na maaram glass kat bago maaram kat diri bago maaram kat bag filter mo lang date maaram mga bago na ini so pag magbalyo na pag singuntan the next day na ay tapos na ako ma-out na ako so every day amo nakini mo nag-pay off man niya gyapon in after 1 year nga sugad. So, amo to nakabaling ka na. Nakabalin ako. So, pwede natin ito i-discuss later on ito na mga company. Wala man to problema kay kumbaga ang mga
past lang ang company, di ba? Mm. Kung anon pay, para may da ka mo idea kung tagpira aton sweldo, haton na time. Pwede na mo iti-discuss, waray man to. Kumbaga, haton naman ito, pera aton mga sweldo. Sunod na nga aton podcast lawat kay halaban ang durot aton podcast. So, kung namamati ka mo hini or Yes. nakikita ka mo, bago ka mo nakikita, Sana i-subscribe na lang. nag-enjoy ka mo hindi nga topic. I-subscribe kami niyo. Maghimo pa kita sunodhin mas detailed kung ano an sigunta an first job, ano it basic nga ni nga mga sahod, hini nga certain Anong type of jobs, benefits? ano sahod, ano benefits niyo nga makukuha kung magtrabaho ka mga di as per law ito nira kung ano't gingaghatag it mga companies dapat ihatag it company sa iyo. Ano pa ba? Basta mga sugad nga topic kon kay yan na Part ito na topic. oo. No? Pero yan na na-pick up it market din ni especially din ni UAE. So after pandemic na boom na luwat. So bangin may mga na mamati nagkikita mga waray-waray nga gusto kumadi or gusto bumalik nga di, at least mamay da ka mo guide or idea kung ano nat kabutangan din ni bahit parte mga sugad panempleyaduhan. Oo. Pero amo ton, kung magtuturist ka mo, risk talaga niyo it gastos either pero naka-experience pwede 50-50 sakay diri pwede ya pero iya kung may da ka mo relatives sigurado yes. sakay ka mo. So, sugaron tala na yung mga kaistorya, mga sangkay. Ano, sunod. Sangkay. Balitaw. Sunod luwat. Mga kasi waray-waray, salamat han iyo pag antabayan. Ano ba? Pag salamat han iyo pag kita hindi nga aton or pamati hindi nga aton waray podcast. Waray katok. Ayaw ka nga limot pag-subscribe. Kung di rin nalibot, waray katok. Balit pero ayaw ka mo kangalimot pag-subscribe ngan pag-like hini nga amon video or hini nga amon podcast and also share with your friends ini nga new podcast para hin mga waray-waray. Pwede naton i-discuss anything under the sun. Oo. Waray problema. Oo, waray problema. Ini kuan man la ini karisyuhan. Oo, para lamay da ka mo kaupod. Mara may nakamok istorya pamamamatian ba? Oo. Pero ayun. Sige. Sa susunod ng kabanata. Maupay nga gabi, adlaw, aga hay yung tanan. Bye-bye. Bye-bye.